waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, na ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Amen. Kandi Imana ibwira Mose iti, abaruko uzabwira Abisiraheli uti, Uwiteka Imana y'abasekuruza banyu, Imana ya Abrahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, yabantumyeho. Iryo ni ryo zina ryanje iteka ryose. Urwo ni rwo rwibutso rwanje ruzahoraho ibihe byose. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa ukaribisho. Turashima Imana kuko mwatwakiriye. Na tunashukuru Mungu kwa maono haya makubwa ambayo tunayaheshimu. Mungu aliyompa mtumishi wake hata yakaandikwa katika kitabu ili kila mtu apate kujisomea. Kandi turashima Imana kuyerekwa rikomeye yahaye umukozi wayo no ku gitabo yabishizemo. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye aliandika kitabu zamani, alikiandika akiwa gerezani. Hari umukozi w'Imana wanditse igitabo kera yacanditse ari mu nzu y'imbohe. Anaitwa John Bunyana, alikuwa Uingereza. Witwa Yohana Bunyana mu Bwongereza. Alikuwa mshona viatu. Yasonaga inkweto. Akafungwa kwa sababu ya injili tu. Aza gufatwa arafungwa kubera ubutumwa bwiza. Huko gerezani akaanza kuota ndoto. Aho mwibohero aza kurota inzozi. Akiamka naandika ndoto zake. Yabyuka kandi kazanzozi ze. Baadaye kilikuja kuwa kitabu. Nyuma byajaje kuba igitabo. Ni kitabu kwa mwanzo kilikuwa kinazarauliwa na wasomi. Ni igitabo cyasuzugurwaga n'abasomyi kenshi. Kwa sababu kiliandikwa na mshona viatu. Kuko cyanditswe n'uwasonaga inkweto. Lakini John Bunyana kisha kuhamishwa. Ariko Yohana Bunyana amaze gutanga, Mungu akawatia watu wengi kiu kusoma kitabu. Imana iza guhereza abantu inyota yo gusoma ico gitabo. Kitabu cha safari ya msafiri. Gitabo cy'umugenzi. Wakaja kuelewa kwamba abantu baza gusobanurwa ko kweli Mungu alimupa ufunuo. Mu by'ukuri Imana rero amuhaye yerekwa kwa ajili ya msafiri anayekwenda mbinguni. Kubwo mugenzi uja mu ijuru. Sifa kwa Yesu. Amen. Kwa mwanzo mwitangira, wale wanaojaliwa neema za mwanzo abantu iyo bahabwa ubuntu bwo mwitangira, inakuwa sawa hawaelewi zaidi. Biza bigaragara nkaho batabisobanukiwe neza. Lakini mimi usiku nililala nyuma sana. Ariko muri iri joro naryamye nkereje cyane. Kwa sababu ya kusoma kitabu. Kubera gusoma iki gitabo. Na kila karatasi niliyokuwa nasoma nilikuwa nashangazwa na ufunuo huo. Kuri buri karatasi nasomaga natangazwaga niyerekwa ririmo. Nikaona Mungu ana mipango kama familia zetu. Za kubona ko Imana ifite gahunda ku miryango yacu. Na kwa sababu amefunua ujumbe huu. Kubera ko yagaragaje ubutumwa. Atausindikiza. Azabukomeza. Kwa wale wanaoamini. Kubizera. Na ataitimiza. Kandi zabugeraho. Na kuleta uamsho katika mafamilia. No kuzana ububyutse mu miryango yacu. Basi mpendwa David, Mungu akubariki. Mshuti yanje David, Imana iguhumugisha. Kwa kumheshimu na kumtii na kuchukua muda wako. Ubwo kubaha no gufata umwanya wawe. Ili umsikilize. Kugira ngo mwumve. Ili tupate mambo kama haya. Tubashe kubona ibintu nk'ibi. Basi tumupatie Mungu makofi pamoja. Tuhereze Imana yacu cyubahiro dukoma amashi. Sifa kwa Yesu Masihi. Amen. Na ndiyo maana sitachukua muda mrefu, nimesimama tu kama kuleta introduction. Nizo mpamvu mpagaze kugira ngo ntange ijambo ry'ibanze gusa. Neno ambalo litatusaidia, nataka wanaume watatu hapa, wanaume watatu. Ibidufasha ndasaba abagabo batatu batambuke hano imbere. Wasimame tu hapa. Bahagarare hano gusa. Ni kama tutaitumia tu kama mfano wa mahubiri. Turaza kubikoresha gusa nk'ikigereranyo cy'ubutumwa. Simama huko wa ndugu. Muhagarare hano bene data. Acha huyu wandevu nyingi tumuite Ibrahimu. Reka uyu nguyu ubwanwa bwinshi tumwite Ibrahimu. Sifa kwa Yesu. Amen. Wewe na wewe na njo mkubwa miaka. Kuya katikati basi. Yeye njo mkubwa ndio, baki huko. Acha huyu tumpatie jina la Isaka. Uyo tumwite izina rya Isaka. Na huyu tumuite jina la Yakobo. Nubwo tumwite Yakobo. Sema amina. Vuga ngo amen. Hawa ni wanaume ambaye Mungu anajivunia. Aba n'abagabo Imana yiratana. Kusema kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Imana ya Ibrahimu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Na akituma mtu kama Musa, yatuma umuntu nka Musa, asema wewe waambie wa Israeli. Bora kugenda ubwira abaisiraheli. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Ubabwire ko jewe ndi Imana ya Ibrahimu. Mungu wa Isaka. Je ndi Imana ya Isaka. Mungu wa Yakobo. Kaba ndi Imana ya Yakobo. Kwa nini Mungu anajivunia watu? Kuko Imana yiratana abagabo. Nilisoma habari zao. Nasomye amakuru yabo. Nikaingia katika familia zao. Ndinjira muri iyi miryango yabo. Nikakuja kugundua kitu za gusangamwe ikintu kimwe. Anajivunia watu hao. Imana yiratana abantu. Kwa sababu katika maisha yao kubera buzima bwabo hawakuwa na Mungu mwingine. Ntabwo bari bafite indi Mana.
Tumupe Mungu wetu tumibane cyubahiro. Mungu wa mbinguni Imana yo mwijuru ndiye alikuwa Mungu wao. ni Imana yabo. Pamoja na makosa yao. Hamwe n'ibibazo cyangwa se n'amakosa mambo yao. yaliyotendeka katika familia. N'ibyabaye mu miryango yao. Mungu wa mbinguni. Imana yo mwijuru aliendelea kuwa Mungu. Yakomeje kuba Imana yao. Mpaka Mungu akajivunia. Kugeza Imana yirata. Akasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Ndi Imana ya Ibrahimu. Mungu wa Isaka. Ndi Imana ya Isaka. Mungu wa Yakobo. Ndi Imana ya Yakobo. Sasa rero tuingie katika familia zao. Tuze mu miryango yabo. Sema amina. Amen. Tuone kama kuko kitu Mungu atatosha ndani. Turebe ko hari Imana yakuyemo. Haleluya. Ndio. Kama kuna kitu Mungu alitosha katika familia. Niba hari Imana yavanye muri iyi miryango. Atakitosha pia katika familia. Yagikura no mu muryango wawe. Haleluya. Sema amina. Amen. Mungu alimwambia Yeremia. Imana ibwira Yeremia. Alikuwa amekwisha kukata tumaini. Yari yaramaze gucika intege. Kwa mambo ambayo Mungu alimuonyesha kwa taifa lake. Imana yamweretse mu muryango wabo. Akamwambia teremuka kule kwa mfinyanzi. Aramubwira ati manuka uje kumubumbyi. Nitakufundisha kitu. Ndakwigisha ikintu. Akaenda. Aragenda. Alipofika akakutana mfinyanzi iko na finyanga. Asanga umubumbyi arimo abumba ibumba. Kisha ile chombo kisha kuitengeneza mzuri. Amaze kubumba ya nkono ikaharibikia mikono yake. Iza kusambukira amaboko ye. Ule mfinyanzi akuchukua ile udongo aitupe. Wa mubumbyi ntabwo yafashe bwa butaka ngo abute. Lakini alikamata hiyo ya bumba ryarindi akaitengeneza tena. Arongera aribumba kama shabaha yake ilivyo. Uko yatekerezaga. Ikakuwa chombo kizuri. Tivamo igikoresha shaka. Mungu akamwambia Yeremia. Aramubwira Yeremia. Hivi unaona. Ibi wabonye. Ili taifa langu la Israeli. Niko ubwoko bwanje wa Israeli. Hata kama bananikoseyaka. Na ubwo bankorera amakosa. Nitawafinyanga. Zababumba. Lakini ndani yao. Muribo. Kwa sababu hawana Mungu mwenyewe. Kwa ko nta indi Mana bagira. Nitakuja kutosha mo kitu. Zaza kuvanamo ikintu. Kilicho kama shabaha yangu ilivyo. Kipenza nkuko umutima wanje ushaka. Tuko pamoja? Ndiyo. Tuende kwa familia ya Ibrahimu. Tuje mu muryango wa Ibrahimu. Sema amen. Amen. Ibrahimu alioa mwanamke mzuri sana. Ibrahimu yashatse umugore mwiza cyane. Hata katika uzee wake. No mu busaza bwe. Alikuwa kangala naogopa. Yakomezaga habe no kumutinya. Alikuwa anaogopa. Yagaza atinya kusema kwamba ni mke wake. Kwavuga ko ari umugore we. Wengine basikiye kumunyanganya. Kugira ngo abandi batazamutwara. Akakuwa nasema huko nasema uko dada yangu. Akamubwira ngo uzuvuga kuri mushiki wanje. Ili basiniuwe. Kugira ngo batazagica. Bagutwara. Kwa sababu ya hiyo uzuri yako. Kuko uri mwiza. Tuko pamoja wandugu. Ndiyo. Na alimuoa hajamjua Mungu. Yamushatse ataramenya Imana. Mungu alipomuita Imana imuhamagaye. Akamuita pamoja na mke. Imana imuhamagarana n'umugore. Akawapa ahadi. Imana ibaha amasezerano. Aseme familia zote za dunia. Irababwira ngo imiryango yose yo kwisi itabarikiwa. Zizahabwa umugisha kupitia wewe. Bikunyuzemo. Tuko pamoja wandugu. Turi kumwe. Wakangoja ile ahadi. Barategereza isezerano. Wakangoja ile ahadi. Bategereza isezerano. Miaka nenda rudi. Imyaka iragenda iyindi iragaruka. Mungu angali Mungu wake tu. Imana ikiri Imana yabo. Siku moja mke wake. Umunsi umwe umugore we. Ule mwanamke mzuri. Wa bundi wa mugore mwiza. Akamwambia. Aramubwira ngo. Lakini bwana yangu. Tariko mugabo wanje. Suji aranje. Wagerageje kubigenza. Sumusaidie Mungu. Bankufasha Imana nawe. Ukiniangalia wandeba uku hata kama niko mzuri habe nubwo ndi mwiza mwa hii tumbo muri iyi nda kungali kutatoka mtoto urabona hari umwana uzavamo. Ibrahim akaanza kuangalia juu. Abraham atangira kureba hejuru. Sasa aliona naangalia juu. Amurebye areba hejuru. Akamkokotea mjakazi wake. Amuzanira umujakazi we. Sema zala kwa huyu. Aramubwira ati byarira uyu. Utazalia ku magoti yangu. Uzobyarira ku bibero byanje. Usikiyo aranje va. Ukore ubwo buryo. Uzae kwa huyu lakini utakumezalia kwa magoti. Uyu nguyu ariko ni ku bibero byanje. Ambia mwenye mko pamoja hivyo binakuwaka. Bwira uwo mwegeranye gwese ibizo bibaho. Habikuwake ni arrangement. Tibibaho ni arrangement no kwiraranja. Abrahamu naye akazuba. Abrahamu nawe aza kurangara. Akaingiza hicho kijakazi katika familia yake. Asa na wa mujakazi mu rugo rwe. Kweli kikazaa mbio mbio. Arabyara byihuse. Tena kikazaa kigarso. Abyara umusore muhungu. Sorry. Sara mke wake akakuwa anamwambia hivi. Umugore we Sara aramubwira ngo, "Sinaona. Tubona se ko biciyemo? Kwa mnatusikiliza. Muzamutwumva natwe abagore. Tuko pamoja wandugu. Turi kumwe." Siku moja Sara anakuja kuona kile kijakazi. Munsi umwe Sara aje kubona wa mujakazi we kinapita atambutse kinakunja uso yakanyaraje. Saa moja Sara iko anamuita hata muitika. Sara yanamuhamagara ntamwitabe. Sara akasema binakuwa. Sara aravuga ati bihindutse biti. Kisha Sara kaenda kumwambia Ibrahim. Sara aje kubwira Ibrahim kandi. Mimi simtaki tena huyo Hagar. Arambwira ati uyu Hagar ndamwanze simukunze. Unamkatana muna gani na wewe niambia ni ajabu. Umwanze gute kandi?
Ibrahimu akaenda kumuuliza Mungu. Abrahamu aje kubaza Imana. Sasa Mungu, Unaona unaona Imana ni gute kuzagenze gute? Mungu akamwambia, Imana iramusubiza ngo wende ufanye kama vile Sara nakwambia. genda ukore icyo Sara yavuze. Alikwambia ujiaranje ukajiaranje. Yarakubwiye ngo wiyaranje uri yaranje. Sasa nakwambia umufukuze Asiye kubwira ngo wirukane uyu mwana tena mwirukane. umufukuze na mtoto wake. Umwirukane n'umwana we. Ibrahimu akakuja. Ibrahimu atangira kubabara. Aragaruka. Mungu wangu. Avuga ati Imana yaje. Akamfukuza Hagari pamoja na Yerukana Hagari n'umwana. Tuko pamoja wangu. Turi kumwe. Wakati alimfukuza, Igihe yamwirukanye, Mungu tena akamkaribia Ibrahimu. Imana izagaruka kwa Ibrahimu. Mimi ni Mungu wako. Aramubwira ngo ndi Imana yawe. Nitakubariki. Nzaguha umugisha. Kupitia uzao wako. Kunyura mu rubyaro rwawe. Wewe na Sara. Wewe na Sara. Nitawabariki. Nzabaha Na umugisha. mtakuwa baraka kwa mataifa. Muzaba umugisha mu muryango wo kwisi. Tuko pamoja wangu. Turi kumwe. Jamaa ya nani ile? Umuryango wande wo nguwo Jamaa ya ni Ibrahimu. umuryango wa Ibrahimu. Tuko ndani ya jamaa hiyo. Turi muri uwo muryango. Sema amina. Amen. Hata kama alijiaranjaka. Nubwo yakoraga ibyo ngibyo. Mungu akupiga teki. Imana ntiyamwirukanye. Aseme hii jamaa hii. Ngwe mukubita umugeri ngo gende Na riya. vitoka ndani. Mvuye aha. Nabadilisha ahadi zangu. Ndahindura amasezerano. Toka. Genda. Hatuko tunasema hivyo. Ntabwo tumo tuvuga gutyo. Ili watu waende kugira ngo abantu baje gukora ayo makosa. Huyo ni Ibrahimu. Uwo ni Ibrahimu. Haiko wewe. Si wewe. Tuko tunasema hivyo. Ko turavuga ngo ili ndani utoshe mafundisho. Kugira ngo uvane mwigisho. Itakayo kuwezesha kusimama. Zizagufasha guhagarara. Bila kujiaranje. Udakosa ayo ili makosa. utumike pamoja na kugira ngo ukorane n'Imana na Abrahamu. Haleluya. Haleluya. Amen. Siku moja umunsi umwe Mungu akatimiza ahadi. Imana ikomeza isezerano ryayo. Isaka akazaliwa. Isaka aravuka. Kutoka yule mkongwe Sara. Kuva kuri Sara warushaje. Sara Disemba. Sara yaravuze ngo Mungu ananichekesha. Mana uransekeje. Na wote wenyewe watasikia kaya. N'abazava ya makuru. Nabo batacheka. Nabo bazaseka. Sema amina. Haleluya. Fikiria kakongwe ka miaka 90. Tekereza gakecuru k'imyaka 90. Kufika mimba na kuzaa. Gutwara inda no kubyara. Watu wanaweza kuwa wanatoka mbali kuja kuona. Abantu boza bava kure kuza kureba. Hata leo tunavisomaka uko wewe peke mu Biblia unacheka unasema huyu Mungu tuliyemwamini huyu ni wa ajabu. Ukavuga ati Imana hakau yake kutimiza ahadi yake kusiza amasezerano kwa wale wanaomwamini. Kuri babandi bamwizera. Sifa kwa Yesu Masihi. Haleluya. Ibrahimu Mungu akaendelea kumuita rafiki yake. Imana ikomeza kwita Ibrahimu inshuti yiwe. Sema amina. Amen. Tuko na Mungu mwenye rehema. Dufite Imana ibabarira ifite imbabazi. Haleluya. Amen. Ibrahimu ni rafiki yangu. Ibrahimu ni inshuti yangu. Ninajivunia Ibrahimu. Ndamwirata Ibrahimu. Katika familia hiyo. Muri uwo muryango. Isaka kazaliwa. Isaka avuka. Sara akamwangalia. Sara aramureba. Ibrahimu akamwangalia. Ibrahimu aramureba. Macho yao inakuwa kwa Isaka. Amaso yaba katagereza Isaka gusa. Mungu akamwambia sasa. Imana ibwira Ibrahimu ngo kamata ule kijana uende kumtoa juu ya mazao. Fata wa mwana ugende uje kumutanga ituro. Mungu akamujaribu. Imana iramugerageza. Aone kama macho yake haitaishia kwa Isaka. Kuko maso yayo yiwe dahekera kuri Isaka. Mungu Abrahamu ambaye alikuwa amekwisha kumjua Mungu. Ibrahimu wari uramenye Imana. Akampeleka kweli. Aramufatira mu juu ya mazabao. Hejuru y'igitachaniro. Akoramwe inkota. Karibu amumalize. Agiye kumurangiza. Malaika wa mbinguni. Malaika wo mwijuru. Akamwambia usimuze. Arambwira ngo ntugire icyo umutwara. Nimejua sasa. Namenye neza ko. Sikiliza hilo neno. Umva iryo jambo. Nimejua sasa. Ngo namenye neza ko. Siko sawa ndio Mungu anavijua. Nikaho Imana ariho yari kubimenya. Nimejua sasa kama unaniamini. Umenye neza ko kunyizeye. Kutoka uzao wako. Kuva mu rubyaro rwawe. Nitakubariki. Nitakuongeza. Kama vile mchanga wa bahari, kama vile nyota. Kinyenyeri. Niwaambiaje? Na mabwire gute. Mungu akamubariki. Imana muhimigisha. Wakarudia wote wawili na Isaka. Bagarukana na Isaka muhira. Sema amina. Haleluya. Ibrahimu alipoona uzee unampeleka. Ibrahimu abonye ko ubusaza bukomeje. Akaacha namtafutia mwanamke. Amushakira umugore. Tena akamtafutia nafasi nzuri. Amushakira hano heza. Tena naye alikuwa mzuri Rebeka. Na Rebeka yari mwiza. Tuko pamoja wa ndugu. Amen. Kisha Ibrahimu akazeeka yake. Ibrahimu aratanga. Unaweza kurudia kule? Yes. Simpigie makofi Ibrahimu. Komere Imana amashi. Na wewe Mungu akusaidie kuwa rafiki wa Mungu. Kandi nawe Imana igufashe uzabe inshuti y'Imana. Sema amina. Haleluya. Sasa tuko katika jamaa ya Isaka. Tugeze mu muryango wa Isaka. Huyu isipokuwa alizaliwa kwa njia ya muujiza. Nubwo yavutse mu nzira z'ibitangaza. Hakuna maneno mengi sana tutasema juu yake. Afite ibintu byinshi tuvugaho. Hakuna maneno mengi tutasema. Nta magambo menshi tumuvugaho. Isipokuwa tunajua kwamba alikuwa mwanaume wa baraka. Tuzi kuko yari umugabo w'umugisha. Sema amina. Amen. Alimuoa Rebeka tu. Yashatse Rebeka gusa.
lakini naye akakawia kuzaa kama vile baba yake. ariko nawe bitinda kubyara nka se. Kwa namna Ibrahimu alikufa bila kuona hata mtoto wa Isaka. Abrahamu yapfuye atabonye umwuzukuru. Tuko pamoja wa ndugu. Amen. Siku moja mke wake Umunsi umugore we Rebeka akamwambia, aramubwira ngo "Unipatie batoto." wampaye abana. Isaka akamwambia, "Mie." Isaka aramubwira ati njyewe Mungu ndiye anatoa watu. Imana niyibata. Lakini Mungu akamkumbuka Rebeka. Imana iza kwibuka Rebeka. Akabeba mimba. Aja kutwara. Tuko kwa hii jamaa sasa. Turi muri uyu muryango. Akazaa mapasi. Abyara abana babiri. Bagariso bawili. Abahungu babiri. Esau pamoja na Yakobo. Hamwe na Yakobo. Sifa kwake Mungu. Amen. Hao wa vijana wakawa tofauti sana katika hii familia. Aba bahungu baza kuba abantu batandukanye cyane muri uyu muryango. Mmoja akawa muwindaji, mwingine mlinda kondoo. Umwe abo muhizi undi abo mwungeri. Wakawa tofauti katika tabia zao. Baratandukana mu mico. Tuko pamoja. Turi kumwe. Lakini huyu Isaka, ariko Isaka vitu vyote Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu. Byose Imana yarabwiye Ibrahimu. Mungu aliacha na vipakia ndani yake. Yari yarasize abihaye Isaka. Abipakuruye muri we. Yabyipakuriye muri Isaka. Naye akaanza kuzeheka. Nawe atangira gusaza. Lakini chenye tunajua kwa huyu, ariko icyo tumuziho, kama kuna kwa watu wanapenda nyama. Nimba hari abantu bakundaga inyama. Isaka alikuwa wa kwanza. Isaka yari uwa mbere. Miru yake wanaisema hata mu Biblia. Basaba bivuga no muri Biblia. Sema amina. Amen. Angali muzema meno zishaanza kutoka, haoni tena mzuri. Yarashaje n'amenyo atangiye kuvamo. Akaita Esau. Ahamagara Esau. Sasa mtoto yangu. Aramwira bwana wanje. Hivi nasikia kabisa niko naenda. Tubungu ndumva ngiye kugenda. Niko na baraka mimi. Mfite umugisha njewe. Niko na baraka mimi. Mfite umugisha. Wewe utafutie nyama. Genda ushakire inyama. Usipike mzuri. Ntupfe guteka gusa. Hii jamaa hii. Hii umuryango. Niko napenda nyama hata. Nakundaga inyama bitangaje. Siku na kwa jamaa za hivyo. Tayari imiryango ikunda inyama. Sema amina kuvuga ngo Yesu. Ndio maana msizanie kama wao walikuwa wa mbinguni. Timutekereza ko nabo bari abantu bo mu ijuru. Kama Mungu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Imana ni Imana ya Ibrahimu, Imana yake, Imana ya Yakobo. Na walikuwa hivi. Kandi nabo bari bameze uko nguko. Jamaa yako sipeleke. Muryango wawe ntugushire kure nawe. Jamaa zote zinaitwa kwa jina la Mungu. Imiryango yose yitwirirwa izina ry'Imana. ry'Imana. Makofi na vigelegele. Uko bari Imana amashimenshi cyane. Akaenda kuwinda. Aja guhiga. Yakobo kumbali mama yake Rebeka kumbali bisiki. Naho Rebeka yabyumvishije. Alikuwa anampenda Yakobo sana. Yakundaga Yakobo cyane. Alikuwa anamsaidia kazi wa kunyumba. Yamufashaga imirimo yo muhira. Akimutuma na lakini Esau hakukuwa anamuona, alikuwa mtu wa kumpa. Esau yabaga uwiyo ngiyo ntiyamubonaga. Kisha kamuita Yakobo. Aza guhamagara Yakobo. Mtoto yangu. Mwana wanje. Nataka nikushauri. Ndashaka kugira inama. Baba yako Iso anatayarisha kupanda baraka. Karategura gutanga umugisha. Sasa rero mimi nataka hizo baraka uyu mundashaka uyu mugisha ari wowe ubona. Sasa tunataka tufanye hivi. Shamba tugire gutya ngo. Hivi Esau iko na manyoya. Uku Esau afite amoya. Wendo chinje mbuzi. Gendo bagihene. Na hizo nyama ndio tamkarangia hizo nyama nizo tumutekera so. Lakini ile ngozi. Ariko ruri ya roho. Nitakuonyesha kitu. Ndakwereka ko tubigenza. Akamuvika. Ararumwambika. Kisha akamwambia nenda. Aramubwira ati genda. Mpelekee hizo nyama. Mushira hizo nyama. Aseme hapana. Arabatoya. Baba akisikia mimi ni yako watanilaani kuliko kunibariki. Yumva ko ari Yakobo araza ku. Ase wewe ende tu. Wewe genda gusa kama ni laana itakuwa juu yangu. Nimba umuvumo uranzaho. Akaenda na iko na tetemeka. Aragenda ari majuguma. Kwa ile arrangement ya mama yake. Arakuri ya arrangement ya mama we. Mnasikia hiyo arrangement? Ko murumva ko kuntu. Zilishaingia mwa Esau. Zamaze kugera kwa Esau. Kwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akafika baba. Ageze ngo mama. Zile nyama zenye uliomba njoo hizi. Za nyama wasabaga ngizi. Aravuga ati hiyo sauti ni ya nani? Ujoshwe ni jana. Si ni mimi Esau. Sinje Esau. Sogeza kwanza nyama hapo. Tingaza ni nyama hano. Sali kula ako. Ariye. Aseme sogea hapa mtoto. Arabatigira hano mwana wanje. Tuko pamoja. Turi kumwe. Alipomgusagusa kasikia. Amukozeho. Akamkumbati. Aramuhobera. Akamimina zile baraka. Amanura yamigisha yose. Mungu akupe baraka za mbinguni. Imana iguhimigisha mu ijuru. Mungu akupe baraka za katika vijito vya maji. Imana iguha imigisha yose. Mungu akupe baraka za pande zote. Imana iguhimigisha mu mpande zose. Sema amina. Amen. Kisha kumimina hizo baraka. Amaze kumanura iyo migisha. Yakobo akatoka. Yakobo arasohoka. Mama yake sasa biliendeka. Nyina aramubaza sizagenze gute mwana wanje. Arrangement. Zaciyemo. Tuko pamoja wa ndugu. Hallelujah. Amen. Unasemaje? Zaciyemo. Zaciyemo. Tuko pamoja wa ndugu. Amen. Esau naye kakuja na ile mchoko na jasho. Esau araza arushe cyane. Na hakukuwa anajua kupiga hata vizuri. Yaraza no guteka neza. Akafikia naye akafanya hivi. Ashitse na waratetse. Haraka kaleta hizo nyama. Vuba vuba zanye za nyama. Ase baba. Aravuze ngo data. Nakuya sasa nyama njoo hizi. Sinaje nyama ngizi. We nani? Urinde. Mimi Esau. Ndi Esau. Ase Mungu wangu. Aravuga ati ye baba. Nani ule mwenye alikuya wa kwanza? Ninduvuye hangaha. Mbona baraka zote niisha mkuu? Kwimigisha yose nayitanze.
baba hakuna hata kidogo yenyewe arabaza data nta nagake wasigaranye hakuna hata kidogo. aravuga ati nta nagake Wewe utakuwa mtumishi wa ndugu yako, wewe uzakorera mwene so utahangaika, uzahura n'ingorane, utatoka jasho, uzagira icyuzi, lakini wakati ikifika labda ariko wenda nibikunda utajikwamua kwa hizo hola, uzikura muri izo ngoyi wenyine. tuko pamoja wa ndugu. Amen. Akatoka iko na machozi na kinyongo na hasira, asohoka yababaye afite n'umujinya. Yakobo tutaona kama hizi baraka, turabonana n'ubuje. tuko pamoja wa ndugu. Yakobo aliposikia mambo haya, Yakobo yumvisha ayo makuru, akamwambia mama yake, abwira nyina ngo, kisha kaenda kumwaga baba yake, aza gusezera se. Pale ndio pananishangaza, aho niho zantangaza. akamwambia baba, hivi nataka kukimbia. Aramwambia data tingiye guhunga. Esau iko ananiangalia mubaya sana. Esau karandeba nabi. Unataka kukimbia? Ugiye guhunga. Sogea hapo. Tigira hino. Mungu umubariki. Imana umugisha. Umubariki uko kuwenya naenda. Umugisha hagiye. Aongezeke. Yazagwire. Atawale hata malango ya adui zake. Ganze n'abanzi abategeke. Akapokea tena hizo baraka. Afata n'uwo mugisha wundi. Akaenda. Aragenda. Sema amina. Amen. Tunafika wapi? Tugeze he? Kwa Yakobo. Kwa Yakobo. Tunafika kwake anafanya nini? Anakimbia. Na vyote viko mfamilia ya wapi? Zose biri muhe muryango wa Isaka. Isaka, Mungu akubariki. Isaka Imana iguhe umugisha. Alikuwa mtu wa baraka huyu. Yari umuntu w'umugisha. Asema alikuwa analima hata wakati wa hali wa jua kali. Nubwo yahingaga ahantu hatera, alikuwa anavuna mavuno. Yagaza sarura byinshi cyane. Kama mnasikia kama anasema Rehoboti. Nimuza mumva Rehoboti. Rehoboti. Sema amina. Amen. Kwa sababu baraka zote alikuwa anabakia. Kwa imigisha yose yarayifite. Baraka zote alikuwa nazo. Imigisha yarafite yose. Sasa nazimwaga wapi? Ayicuncumurira muri Yakobo. Hii jamaa ndio tutasema kidogo. Uyu niwe tuvuga ho bukeye. Anaenda nakimbia. Hadiruka kwa mjomba wake. Arahunga kwa nyirarume. Anafika huko. Hageze kwa nyirarume. Anapokelewa vizuri. Anamwakira neza. Anamkumbatia kwa machozi. Baramwakira baramuhobera. Anaanza kufanya kazi. Atangira gukora imirimo. Anachunga kondoo. Atangira kuragira. Mwezi ulipoisha. Ukwezi ko gushire. Mjomba wake akamwambia. Nyirarume aramuhamagara amubwira. Utakuwa unatumikia bure. Ntabwo uzokora ubusa. Sema byo unataka. Vuga icyo ushaka. Yakobo kumbe siku aliingia alipokelewa na Raheli. Umunsi yakiriwe na Raheli. Akaona uzuri wake. Abona ubwiza bwe. Akasema mimi ukikubali naweza kumtumikia hata Raheli. Ati nunyemerera nzakorera Raheli. Baba yake akasema miaka 7. Arabati imyaka 7 nitakupatia. Nzabona kumuguha. Arakora. Miaka 7 ikaisha. Imyaka 7 irashira. Sema sawa. Arabati sawa, wewe ndio jitayarishe leo. Witegure. Kumbe hapo kulikuwa sheria. Aho hari tegeko. Mdogo hawezi kuolewa mbele ya mkubwa. Umutoya ntashobora gushakwa mbere y'umukuru. Anangoja Raheli. Arinze Raheli. Bakakuya banafunika uyo msichana. Baza bamutwikiriye wa mukobwa. Usiku. Nijoro. Alipoamka asubuhi. Abisutse mu gatondo. Kumbe haiko Raheli. Asanga atari Raheli. Arakutana ni Lea. Asanga ari Lea. Akaenda kwa baba mko yake. Aza kwase bukora mugira. Ulinifanya yeye. Mimi nilitumikia. Narakoze. Sasa unipatia Lea. None wampa utari we. Baba sema na mimi haiko, mimi ni sheria. Naona mugira ati sinje nitegeko tugira. Sasa unamtaka na yeye. None unashaka nawe uracha ingine miaka 7. Korera indi myaka 7. Anaoa wanawake wawili. Shaka abagore babiri bila mpango wake. Nta gahunda yarabifitiye. Muko tuko kwa hii jamaa. Ko turi muri uyu muryango. Sema amina ku. Amen. Ule wa kwanza mwenyewe alikuwa anapenda. Uwa mbere we yarakunze. Akaza kijana wa kwanza. Abyari muhungu wa mbere. Akaja wa pili. Wa kabiri. Akaza wa tatu. Wa gatatu. Na Yakobo hamwangalia hata. Yakobo ntamwitaho. Alikuwa anaona hata mwambia hata felicitation. Ntamubwire ngo urakoze cyangwa wibaruke. Tuko pamoja ndugu. Lakini Lea akaanza kutumia maneno mazuri. Atangira gukoresha amagambo meza. Sema amina kwa. Amen. Alipomzaa kijana wa 4. Abyaye umwana wa mbere. Akasema kwa huyu. Aravuga ati muri uyu. Mungu ninakutukuza. Maana ndaguha. Kwa sababu sasa umenipa msingi katika familia yangu. Kuko wampaye urufatira mu muryango wanje. Alipozaa wa 4. Abyaye wa 4. Raheli naye akakasirika. Raheli nawe ararakara. Akamwambia kama vile Rebeka aliambia. Amubwira nguko Rebeka nawe yavuze. Sasa unipatie na mimi watoto. Naje wampaye abana. Uko musazi. Wewe wabaye gute wasazi? Mimi njoo Mungu nikupatie. Nijewe Imana zitanga abana. Biko binafanyika wapi? Bikorerwa hehe? Katika familia yako. Muri uyo muryango. Tungali kwa Yakobo sie wote. Turi kwa Yakobo twese. Sasa Raheli alipoona apate watoto. Raheli amaze kubona ko nta bana. Alikuwa na kijakazi chake kinaitwa Biruha. Yarafite umujakazi we witwa Biruha. Akamshika mkono. Amufata ukuboko. Aseme Yakobo. Aramubwira ati Yakobo.
Hivi mimi sipate watoto. uku njyewe nabuze abana Zala kwa huyu. byarana n'uyu Atazala ku matunda. azabyarira ku maguru yanje. Kile kijakazi kikaenda. wa mujakazi waragenda Kikapiga Gariso wa kwanza. abyaye umuhungu wa mbere. Nani kijana mmoja akazaliwa pale. Umuhungu wa mbere aravuka Anaitwa Dan. Akazaa tena wa pili. abyara umuhungu wa kabiri Ashera waruvuka. Rashel akafurahi sana. Rashel arishima cyane. Sale aliviona. Igihe yabibonye Leya alipoviona. Leya abibonye. Unazania mimi ndio sikukuyana mjakazi. Uragira ngo je ninje udafite bashakazi. Na yakakota wa kwake. Nawe afata uwiwe. Akamwambia Yakobo. Yakobo we. Zala na kwa huyu. Tubyarana n'uyu nawe. Mko kwa hiyo familia. Murumva muri uwo muryango. Unasikia huyo mwanaume. Murumva uyo mugabo. Mwenye Mungu anaweza kujivunia sema Uwimana yirata. mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Leya anamkokotea kijakazi. Leya nawe amuzaniye uwundi mujakazi. Nacho kikaenda. Nawe aragenda. Anazaa Gariso cha kwanza. Abyaye umuhungu wa mbere. Huyu ni Gadi huyu. Uyu ni Gadi uyu. Anazaa mwingine. Abyaye wa kabiri. Sema huyu naye ni Naftali. Huyu nawe Naftali. Tuko pamoja wandugu. Yes. Hapo aho rero Mungu akamkumbuka Raheli. Imana iza kwibuka Raheli. Naye akabeba mimba. Nawe aja gutwara. Akazaa Yusufu. Abarabyaye Yosefu. Yusufu alipozaliwa. Yusufu avutse. Yakobo akasikia hiyo nafasi na mukifu. Yumva uwo mwanya uramuka. Aho hantu haramukwiye. Akamulaga baba mkwe yake akasema mimi narudia kwetu. Aramubwira ati ahantu ndahavuye nsubiye iwacu. Sema amina. Amen. Akashika njia akarudi kwa. Afata inzira itaha. Nafikiri Leya alikuwa amekwisha kuzaa mwingine. Leya yari yarabyaye n'undi tayari. Sema amina. Amen. Batoto wengi. Abana benshi. Pamoja wa wake zake wengine babagore babandi babashakazi. Na ngombe nyingi na utajiri mwinshi n'ubutunzi bwinshi. Anarudi huko. Asubiye iwabo. Katika hiyo kajagari ya hiyo familia. Muri ko kajagari kose k'uwo muryango. Macho ya Mungu yenye rehema. Imana y'imbabazi. Sema amina. Hallelujah. Mungu angana ngojea kwamba anaweza kutosha kitu ndani. Imana kirareba ko hari kikuramo. Sikiliza nikwambie. Umva nkubwire. Mungu anapenda familia. Imana ikunda umuryango. Ndiyo maana hawezi kutosha macho juu ya mpamvu itawukuraho amaso. Kama Mungu alipata kitu ndani ya hizi familia. Niba Imana yarabonye ikikura muri iyi miryango. Atapata kitu ndani ya familia. Azakura ikintu mu muryango wawe. Yakobo alipozeeka. Yakobo amaze gusaza. Hapo alikuwa amekwisha kuwa Misiri. Amaze kuba umusaza. Alikuwa Misiri sasa. Yari yarasubiye mu Misiri. Tuko pamoja wandugu. Kwa sababu waliongezeka. Yari yaragwiriye cyane. Kisha wakakuja kujikuta wote ni watumwa wa Misiri. Bose baje kwisanga mu Misiri ari abachaka. Hapa Afrika. Hano muri Afrika. Tuko pamoja wandugu. Muramu. Huko. Uyo. Akaita wale watoto wake. Ahamagara babana be. Akaanza kuwabariki. Atangira kubaha umugisha. Usome vizuri. Soma neza. Alikuwa anasema makosa yao. Yazavuga amakosa yabo. Kisha na wabariki. Hanyuma akabaha umugisha. Alimwambia Lewi pamoja na Simeoni. Yabwiye Lewi na Simeoni. Sema ile kisirani yenu watoto yangu. Ati mwebwe uburakari bwanyu. Ile nyinyi tuma mnamaliza watu. Wa burakari bwanyu bwatumye mumara abantu. Kuliko kusema mulaaniwe. Aho kugira ngo babwire ngo bavumwe. Iyo kisirani yenu hiyo. Uwo mujinya wanyu. Ilaaniwe hiyo. Uwo mujinya uzavumwe. Tuko pamoja wandugu. Amen. Sikiliza maneno ya wazazi. Amagambo. Hallelujah. Amen. Usitamuke neno mbaya kwa mtoto. Tukavuga ijambo ribi ku mwana. Laani kile ambacho kinamsukuma kufanya hicho. Uzavume cha kindi kirimo kimutera gukora amakosa. Lakini endelea kukiri baraka. Ariko uvuga umugisha kuri we. Nani angelijua? Ninde wari kubimenya kwamba Lawi Kora Lewi na kasirani yake n'uburakari bwe wanaotoka kwake wote wanaweza kuwa watumishi abava muri we bakoma kuba bakozi b'Imana. Hata Musa ambaye anatoka katika familia hii na Musa uva muri uwo muryango. Siku moja kasirani limushika. Musa umwe yararakaye akapiga mwamba mara mbili. Akubita urutare inshuro zingahe. Kanarudia karagarutsa ko kako kurakara. Lakini Mungu ariko Imana alikuwa anajivunia hawa. Yagaze yirata. Sikiliza nikwambie umva kubwire mwene data. Mungu iko na mipango mizuri kwa familia. Imana ifite umugambi mwiza ku muryango wawe. Na ndio maana ameleta ufunuo kama. Nizo mpamvu yazanye riyerekwa. Iki kitabu. Jana nilibizora niko nadhania hakuna vingine. Ejo narabiyoye mpambe twara mpangira ngo ibintu birashira. Kwa jana kama wewe utajiri utakuwa. Nudatwara ubwo butunzi nakazi ka. Nilisikia wanaanza kuitafsiri kwa Kiingereza. Batangiye kugisobanura mu Cyongereza. Ili dunia yote wabarikiwe. Kugira ngo isi yose yabwe umugisha. Sifa kwa Yesu Masihi. Yakobo yeye alikuwa iko na majina mengi ndani ya Biblia. Yakobo yari afite amazina menshi muri we. Anaitwa Yakobo. Yitwa Yakobo. Kwa fasi nyingine anaitwa Yeshuruni. Harahandi yitwa Yeshuruni. Patron. Ugoga ngo numukire. Alishatajirika. Ugoga ngo mukire wowe muherwe. Yeshuruni. Yeshuruni. Lakini na hivyo vyote na Yakobo na Yeshuruni. Ibyo byose n'ubukire n'ubuherwe bwe. Alifika nafasi. Yageze ahantu. Akaona kwamba vile vyote ni bure. Abona ko ibyo byose ari ubusa. Kama Mungu atiki kwa maisha. Imana iyo itabivivuye itabyemeye. Sema amina. Amen.
aliwapeleka wote mbele. yashanye abantu bose arabambutsa Akabakiye kwa nasema Mungu. asigara avuga ngo mana Mungu. mana Sema amina. Malaika akaja. marayika araza Akamkuta pale yuko amusanga aho hafi. Yakobo akamshika. Yakobo Wakaanza aramufata kumenyana usiku. batangira gukira ijoro Ni ryose. nini wewe? urashakwa hiki? Sema nataka unibariki. ndashaka umugisha. We nani? we urinde. Akasikia kwamba ataweza kusema tena ni Yesu. ashobora kuvuga ati Yesawu. Akasema ni mimi. aravuga ati nije Yakobo. kumbe Unatuma raia. noneho urihanye Unashinda. uratsinze. Wewe. zitwa Yakobo kandi Jina lingine likakuja. izina ryawe rizahinduka. Tangu sasa kubera nonaha wewe ni Israeli. uba Israeli. Mataifa yote ya dunia amoko yose n'imiryango yose itabarikiwa kukupitia. bazahabwa umugisha kuturutse Mungu muri mwenye wowe. alipata kitu katika hii familia. Imana yabonye ikintu muri uyu muryango Hatakosa kitu katika familia. tazabura ikintu mu muryango wawe. Mungu akubariki. Imana iguha umugisha. Unakuwa Israeli sasa. uba Israeli guhera Tupigie none. Mungu makofi na vigelegele. kubera Imana amashi menshi cyane. Wale wa mama hawakukuja leo. babavyeyi baje none Hawakukuja leo. ntibaje none. Kuna wimbo walituimbia hari jana. indirimbo baririmbye ejo abamama. Nataka waimbe mbele mhubiri wetu akuje. naza ngira ngo bayiririmbe mbere Aseme kumuhuriza. Mungu ulitushangaza. ngo Mana uradutangaza. Twaragutangariye. twaragutangariye Mana. Hallelujah. Amen. Kuna wenyewe wanaijua hiyo wimbo. hari abayizi iyo ndirimbo. Kuko wenyewe wanaijua. hari aboyimenya. Simukuje basi wenyewe wanaijua. Hari- Uri umukozi w'umuhanga. Sifa kwa Yesu masihi. Amen. Mungu ni fundi wa ajabu. ni umukozi w'umuhanga. Unaona gisa litosha vitu ndani ya murabona ukuntu yakuye ibintu muri iyo miryango. iko na mipango kwa mfite mafamilia. gahunda nziza. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana ametuma ujumbe. izo mpamvu yatumye ubu butumwa. turaririmbaho gato tuzi gusa. umukozi w'umuhanga ukwiye gushimirwa. Twaragutangariye cyane Mana we. Twaragutangariye cyane Mana we. Twitegereje imirimo intoke zawe. Uri umukozi w'umuhanga ukwiye gushimirwa. Haleluya. Haleluya kwa Yesu. Surudie kamoja kisha msimamizi akuje. Twaragutangariye